Nyi ma gu leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma gu chehˇ ve hk'e ngaˬ hui online hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. 12 nyi teˇ shiˉ. Yaꞈ taw ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi lehˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon yehˇ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ piˇ peuˬ chehˇ ve hk'e le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htawˇ laˬ leh, Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi bon lawˬ ve leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ hpanˍ laˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu tanˇ g'a ve yehˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ nyi leh k'awꞈ hto laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, hpu tanˇ caˇ lanˇ chaꞈ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu siˍ kehˬ leh baˬ daꞈ hteˇ geh lo jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, haˉ vaˇ vaiˇ te leh hpu tanˇ caˇ lanˇ chaꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh laˬ tuˬ ve 27 hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ awˬ pon teˇ cuˬ ve ma hpu ngaˇ meunˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw teˇ cuˬ ve ma hpu ngaˇ meunˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ gu faˍ leh caˉ daꞈ kuiˬ lo hto piˇ leh, leh vuiˬ leh teˇ naꞈ tawˇ faˍ taˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui ciˉ tuˬ nehˬ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ bawˇ shiˍ hteˇ ve te laˬ ve 11 pawˆ, 12 pawˆ hk'e gaˬ la peuˬ e le. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ ve 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui piˍ nehˬ k'oˆ ve hk'aw lo liꞈ guiˇ k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ e a ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e tcuh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ ve htaꞈ ca nyi ve hk'e le, iˉ kaˆ vuiˬ taw piˇ tuˬ ve, iˉ shiˍ vuiˬ taw piˇ tuˬ ve le, hkaoˍmonˇ hpawehˇ piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, piˇ chehˇ tanˇ chehˇ aˉ ve tanˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh lo maˇ k'oˆ, awˬ nu saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma hk'aˬ ve teˇ g'aˇ geh maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon iˉ shiˍ iˉ kaˆ vuiˬ taw piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, tanˇ piˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ bawˇ shiˍ hteˇ ve awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve hpu yehˇ tuˬ ve baˆ jehˇ awˬ hk'aw lo tiˉ yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hteˇ laˬ taˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aˉ poꞈ leh awˬ hk'aw leh hkuiˉ nuˆ lehˬ, aˬ luˬ hkanˍ leh piˇ aˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ te piˇ a kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma hk'a dehꞈ maˇ yeˬ laˇ ve pa taw leh, aˬ luˬ shiˍ a nyi ma mehˆ hpfuhˇ haw leh, chi hk'awꞈ hk'a leh ngaˬ hui hpu tanˇ awˬ hk'aw lo ceh yuˬ tawˆ leh te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ shiˍ laˇ ve. K'o, chi pa taw aˬ luˬ maˇ hkanˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ le nehˬ kaꞈ loˍ chehˇ ve laˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ceˇ cawˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh hteˇ k'oˆ piˇ a leh, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga hui piˇ sheˍ, g'a ga ha lehˬ piˇ sheˍ. Bawˇ shiˍ hteˇ ve k'o, shu a shu a g'a ga ve teˇ cawˬ ve, g'aˇ leh awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve maˇ heˆ le. Ha lehˬ leh te ve, caˇ maˍ yeˇ te ve, leuˉ leh seˆ daꞈ leh nyi ma te ve yoˬ le. Awˬ moˍ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh te ve, hk'a maˇ haꞈ kaꞈ nyi ma yeˬ ve, leh awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te ve k'oˆ ve daꞈ ve nyi ma teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, huˉ hkui tcuhˉ taˍ ve pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, bawˇ shiˍ hteˇ ve pawehˇ awˬ pon g'a ga tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'a leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca maˇ chehˇ a le, naˆ tsuhˇ k'awꞈ tehˆ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, hkawꞈ nyi g'a yaꞈ e tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ g'a tehˆ tuˬ ve pa taw leh, hkawꞈ nyi yaꞈ e tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ peuˬ leh awˬ k'awꞈ nu ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ hpehˇ peuˬ ve k'o, ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ teˇ hkui a ciˉ chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ haˉ a yeˇ pawˍ g'a jehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ committee gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ k'o, teˇ hkui chehˇ taˉ la leh kanˉ jehˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ceˇ lo chehˇ ve le, uˉ Jackson leh Jerusalem ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve Caˬ hpo le, Caˬ hpo shehˉ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ nyi haˉ bon lawˬ ve te taˉ peuˬ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ htaˇ le, k'awꞈ shawˉ pawˍ 11 naˍ riˍ k'o, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ aˉ leh ca tuˬ piˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ga daꞈ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo maˇ heˆ leh maˇ ca shaw la mawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'a leh ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ k'o, ngaˬ hui hpu tanˇ g'awˆ kuiˬ lo le chaw suh ve ga daꞈ ve hpu tanˇ k'oˆ leh a ciˉ hkui aˉ piˇ sheˍ tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ 11 naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ taˉ leh chaw tuˬ kuiˬ lo k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ shiˉ shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ venˇ suhˉ leh hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve uˉ aiˉ zehˆ shaˍ ma February ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˆ meuˉ naˆ daꞈ maˇ naˆ daꞈ ve hkawꞈ naꞈ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Hkiˬ hkiˬ htawˇ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui shiˉ luˬ hk'a piˍ leh ngaˬ hui Yanˇ konˇ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, shiˉ luˬ hk'a piˍ lo chehˇ ve uˉ jawˬ seˍ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Vaˬ hoꞈ nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ caˬ laˇ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ naˆ la htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ naˍ riˍ, awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ venˇ suhˉ leh hoꞈ hkoˍ lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ lo chehˇ ve a pi dawˬ jiˉ leˬ, ngaˬ hui shaˍ ma ngehˬ le ve awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi awˬ shiˉ peuˬ awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o le, ngaˬ hui Nawehˆ nawˇ lo cawˬ ve a pi dawˬ maˍ htaˆ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nyi naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ luˬ hk'a piˍ chehˇ vaˇ hk'aw yaˇ konˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ leh yawˇ hui awˬ liꞈ awˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pa taw, hpeˇ saˍ piˇ leh hk'a kuˬ hk'a paˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nyi naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve pa maˆ le, pa maˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ te laˬ ve 12 hk'awꞈ hpaˆ la peuˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, uˉ law g'euˉ yawˇ awˬ to oˇ kaˬ lo chehˇ leh, oˇ kaˬ lo sheh k'ai leh te laˬ ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ maˉ paˍ geh g'a shuˍ chehˇ leh te laˬ ve leh, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, saˍ laꞈ Aˍronˍ teˇ ca chehˇ ve teˇ hk'awꞈ tiˉ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ tawˆ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shinˉ nyi shinˉ nyi k'o bon lawˬ ve htaꞈ maˇ sheh k'ai piˇ k'o maˇ hpehꞈ leh, shinˉ nyi bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shaˍ Daˍviˆ lawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ca taw pon aˉ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ, shinˉ nyi shinˉ nyi k'o k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai taˉ laˇ ve shaˍ Daˍviˆ lawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui tiˉ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ Iˉ caˆ le, yaˇ miˇ k'o shaˍ ma na seˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o shaˍ ma na htiˇ shehˆ g'aˇ chehˇ a leh te k'ai chehˇ-oˬ ve pa taw leh, yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve maˇ loˍ ve le. Chi pa taw leh shaˍ Daˍviˆ lawˇ awˬ hk'aw leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui pa maˆ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ te ve jehˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ kaꞈ te piˇ kuiˬ te piˇ cawˇ ve hk'e le kaꞈ te piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ htawˇ kaꞈ tawˇ teˇ nyiˇ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, teˇ hkui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui 23 hk'awꞈ, g'uiˬ ceˇ caˬ shaˍ lonˉ leh yawˇ geh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le te leh, a dawˇ a gaˇ committee teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve, kanˉ chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo sheh k'ai tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shinˉ nyi k'o bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ haˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ laˇ g'a-o laˇ tehꞈ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ to peu mawˬ leh k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ, awˬ mvuhˇ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve hpawˇ lo chehˇ leh ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ geh ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ leh committee a dawˇ a gaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, htaꞈ naˆ teˇ maˬ le le pawˇ daꞈ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, a pa nehˬ a viˉ a nyi hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ, 23 hk'awꞈ te leh aˉ nyi teˇ shiˉ shehˆ hk'awꞈ leh hk'awꞈ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ leh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ jeˬ cheˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi teˇ shiˉ chi ve teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma haꞈ daꞈ ve bon awˬ hkawˇ yaw leh, nyi ma hk'aw mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ shawˉ kaꞈ hpu gaˬ la chehˇ ve teˇ hkui teˇ hkui nyi ma haꞈ ve awˬ lawn, awˬ to hpaˇ daꞈ kaꞈ nyi ma taˇ hpaˇ daꞈ piˇ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ htaˇ k'o, k'aˬ hk'eˆ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ te laˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ, awˬ pa awˬ nyi htaˇ, awˬ e awˬ nyi htaˇ, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e te chi teˇ hpaˍ vuiˬ tanˇ laˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ viˉ nyi chaw pawˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh k'oˆ k'o maˇ peuˬ taˍ le, maˇ jaˇ ve hk'a tanˇ hk'a luˬ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui chi hk'e te laˇ ve pa taw, saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ k'oˆ tcuhˍ tcuhˍ maˇ kuˬ k'oˆ paˇ awˬ gaˬ-o le. Htoꞈ ma ve awˬ meh awˬ suhˉ g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ Hkiˉ-deˍ shiˍ ce tiˉ k'oˆ ve ngaˬ. Saˍ laꞈ Hkiˉ-deˍ shiˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, shu taˇ dawˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le hk'aˇ, yawˇ kaꞈ nyi ma haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, awˬ pa awˬ nyi htaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ, awˬ e awˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui caˇ iˉ ve shaˍ ma na dawˇ leˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ teˇ pawˆ maˇ k'o teˇ pawˆ, teˇ ceuˬ maˇ k'o teˇ ceuˬ hk'a htaˇ te laˇ loˆ ve le. Hk'e te leh shaˍ ma na dawˇ leˬ caˇ daꞈ ve yawˇ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e te chi hk'e te hk'e chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pa vaiˉ lo Liꞈ hpu hiˉ ve nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh ga taˉ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A viˉ ngaˬ viˉ Stella yeˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ga laˇ leh, tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ maˇ jaw maˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ chi hk'e htaˇ te maˇ heˆ k'o hk'aˬ htaˇ te k'oˆ ve naˉ le, hk'a dehꞈ ga laˇ te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve awˬ ta sheh htaˇ yawˇ k'oˆ k'ai ve le, oˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a daꞈ leh te taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ teˇ hkuˇ ve awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ hk'a ehˉ hpehꞈ ve pa taw, a nyi teˇ shiˉ hpu tanˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve na 33 hpaˆ hk'e ceh g'a law le. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ puˍ aˉ htaˇ k'o, awˇ ngaˇ chi shehˉ hpaˆ hk'e g'a ve naˉ, ca hk'awꞈ awˇ ngaˇ chi shehˉ hpaˆ lawˬ leuˉ g'a tuˬ ve naˉ. Chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ ti te daꞈ leh awˬ shaˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh hk'a dehꞈ a daꞈ leh hk'a dehꞈ te laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, a moˍ pehˆ ca te leh k'awꞈ la ve mehˆ. Hteˇ a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ ve nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ kuiˬ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ k'ai leh k'awꞈ la ve awˬ chi awˬ hk'e g'a, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e le te hkanˍ caˇ ve nyi le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mehˆ shehˍ hk'e g'a, nawˬ hui chi ma ma ve g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha ve k'aw jaw awˬ hk'aw lo huˉ a leh, tawˇ g'a yaw ve g'a chiˇ mvuh a lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ taˍ leh, g'a yeˬ shaˍ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te la ve awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui dawˇ law a ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e g'a, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ yoˬ a tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Suhˆ pfuhˇ shehˍ ma suhˆ htawˆ, vaˇ pfuhˇ shehˍ ma vaˇ htawˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ chaw, yawˇ chaw yawˇ ku kawꞈ a leh te g'a ve pa taw, awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e awˬ bon hkawˇ yaw piˇ yoˬ. Awˬ bon piˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ ve k'o laꞈ chi teˇ peuˬ htaˇ nyi le. Bon piˇ-oˬ, bon jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ taw htaꞈ jiˇ luˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, IBC uiˍ la mvuh na piˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˉ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh nyi awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ceh caˬ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yaˇ k'a k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ taˍ laˇ peuˬ. Yawˇ htaꞈ k'ai yoˬ ve miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ leh teˇ nyi mvuhˇ naw hk'oˆ lo gaˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ naˍ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ kuˬ laˇ peuˬ. Tuˬ tuˬ te ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve a shaꞈ miˬguiˬ yaˇ moˍ taˍ laˇ. Yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ laꞈ ka hk'oˆ lo sho yaˇ laˇ chehˇ. Ngaˬ ve baˆ htaꞈ tsuhˇ hk'a peuˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ naˍ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ kuˬ laˇ peuˬ. Co co te ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve a shaꞈ miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ taˍ laˇ. Ngaˬ ve mehˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuˬ laˇ peuˬ yaˇ. G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ naˍ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ kuˬ laˇ peuˬ. Co co te ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve a shaꞈ miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ taˍ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve hpu tanˇ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 4. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ nehˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do do so mi do, so so do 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 do. Ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ k'ai htaˇ ngaˬ g'a shiˍ ve, venˇbaˆ chaw htaꞈ kawˆ tuˬ chaw maˇ jaˇ ve, Venˇbaˆ cawˬ htaˇ ngaˬ shu ve laꞈ ka geh ngaˬ laˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve, ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Venˇbaˆ ponˬ ve htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ hto laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve pa taw, venˇbaˆ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ te ve, ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ k'ai htaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ha lehˬ k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ chehˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ leh htaiˍ hk'awꞈ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ venˇbaˆ, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ, ponˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ ponˬ k'ai peuˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui k'a muiˬ le naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a leh hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peu taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a maˇ haꞈ leh ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ la dehˬ laˇ ve, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve teˇ pawˆ le le cawˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon ca g'aw nyi ca chiˇ mvuh leh maˇ peu htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpu ca shi ca kuiˬ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ, chaw naˬ haꞈ shaˉ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na gawˬ laˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca g'a lawꞈ lawꞈ ve, loˍ ve hpu shi hk'a dehꞈ ga piˇ g'a chehˇ ve awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hpon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˇ g'a luˬ g'a chehˇ ve awˬ pon, chi hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kawˆ awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, shiˉ k'awꞈ ji bon lo oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ leh, tanˇ peuˬ luˬ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtaˍ ve chaw kaꞈ teˇ geh hpawnˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, nyi ma gawˬ leh taˍ ve hk'aw teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Bon lawˬ sheˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ca dawˇ nyi, ca shawˍ nyi, ca g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve yoˬ. Cawˬ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. K'awˉ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve, teˇ tawn peuˬ teˇ tawn tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ teˇ ha pa ma, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai taˇ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh g'a ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, ha pa suhˉ ngaˇ nyi ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a hpehꞈ leh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ te ve, haˍ ve sha ve laiˉ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve ceh ceh lehˬ, g'a hpuˇ tuˬ sheˍ ve law, g'a hpuˇ k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ve a suhˍ awˬ shaˍ a loˍ a te leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ ve a pa taw leh maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve a maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a hkanˍ g'a taˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ pfuhˍ taˍ laˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ tawˇ taˍ laˇ leh, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo behˬ faˉ taˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ tan yawˇ ve a shaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh shehˆ nyi gaˬ peuˬ k'o hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha-oˬ, suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tuˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve tcuh yaˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 htaꞈ awˬ lawn te leh, yawˇ gu taˍ hehˉ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve shaˍ taˉ laˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ baˬ lo yuˬ laˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ g'a tehꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ leh, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'oꞈ taˍ ehˉ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha pa suhˍ ma teˇ ma ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh, ha pa teˇ maˍ ma ve g'a k'ai tuˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ve awˬ yanˇ, shehˍ k'aw hkui naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ pehˬ biˇ sawehˇ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve ceh hkuiˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a g'aweh heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ shaˉ la tuˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ leh k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon yaꞈ nyi ha pa suhˍ ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve geh teˇ geh, ha pa suhˍ ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh awˬ nyi maˇ shu daꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'aˇ mui chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chi teˇ ha pa paw nyi paw haˉ g'a hkanˍ chehˇ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha chehˇ a cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ bon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la htaˇ, awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh maˇ shu daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, paw nyi paw haˉ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpu tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ Koˍ Shehˇ hpaˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui chaw chi ma kaꞈ g'a kaˇ peuˬ, G'uiˬsha kaꞈ kaˇ peuˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ nyi htaˇ taˍ leh, a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le yaꞈ nyi a te leh laˬ tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh chehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ Koˍ Shehˇ hpaˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ. Awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Paw nyi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi shiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ 13 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yaˇ paˍ Tuˬraˆ Soˇ Uˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha paw la kuiˉ la tcuh laˇ ve, awˬ to kaꞈ uiˍ la peuˬ, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la peuˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ la chehˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ piˇ leh, 12 hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh g'a hpu taˍ ve g'a chiˇ aꞈ taˍ ve, 13 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ ve, 13 hk'awꞈ te leh 14 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, paw nyi paw haˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Tuˬraˆ Soˇ Uˇ awˬ pon 13 hk'awꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ htawˇ taˍ piˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ maˬ 27 nyi yoˬ law k'o, a shaꞈ 70 leh hkawꞈ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve shaˍ laꞈ ma dawˬ jehˇ shiˍ saiˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tuˬ ve yoˬ. 76 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yawˇ ve hkui sheh htaꞈ hk'a dehꞈ naˆ yeˬ g'a tuˬ, yawˇ ve hkui caˆ, yawˇ ve hkui g'awˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, yawˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, yawˇ liꞈ g'aw ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo g'a haꞈ yuˬ leh g'a te chehˇ ve hk'e le, k'ai to laˬ to ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, mawˬ tawˍ kaˇ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ, kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh, a shaꞈ 70 leh hkawꞈ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ nawˬ ve yaˇ miˇ geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh ce leh awˬ bon na piˇ. Yawˇ awˬ to awˬ pon loˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, shaˍ laꞈ ma awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ, yaˇ miˇ Fancy Win awˬ lawn k'o kaꞈ yaꞈ nyi k'o, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo a shaꞈ 26 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 25 hk'awꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo pa taw leh g'a ponˬ taˍ peuˬ. 26 hk'awꞈ ve awˬ nyi kaꞈ g'a k'awꞈ cuˇ la chehˇ ve bon chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, daꞈ jaˇ ve awˬ e g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ leh, 26 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh 27 hk'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, bon chiˇ mvuh g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ lawˬ haꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ hk'aw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ, yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon na piˇ sheˍ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve a puˍ uˉ caꞈ htawˇ a piˇ dawˬ na nuˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ tehꞈ ve yoˬ. Uˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ laˇ peuˬ. Chi teˇ nyi chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ leh, yehˬ k'a g'a taˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a g'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˇ dawˇ nyi k'o, nyi ma maˇ sha piˇ lawˬ ve, nyi ma maˇ ha lehˬ ve, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ hpaˍ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ hto pawˍ laˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. A puˍ a pi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ huiˉ nehˬ ve yehˬ k'a g'a taˍ k'ai tuˬ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ, chaw mawˇ awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve law k'o kaꞈ, chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo na tsuhˇ gu tuˬ ve awˬ pon hpu baꞈ loˍ ve law k'o kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chaˇ hk'a gaˬ, bon lawˬ leh law chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Yehˬ taˍ lo awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ g'aˇ nuˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ,